Ligwéé li base i sôkbôk. I ngéda bôt ba kôba ba bé jo gwét, ni i bôt ba bé gwés le ba jôp i base i baôm mbom isi, bo ba lôlak Égiptô. Nyen bôt ba kôba ba bé ada ngim lihaa, ndi ba jôp mu ikédé. I bôt ba bé gwés le bôt ba kôba ba jôp i base i baôm mbom isi, ba bé ba bédi bihosi, ba ban-ga mangaa. Kiki bôt ba kôba ba njôp ikédé Ngok Lituba, ngim bon ba mee i bé hémle le hu ni liemb bi nla boñ le ba yémbél i bôt ba bé jôs bo gwét. Bon ba mee bape ba bé ha bôdôl yap yak Hilôlômbi ni mahoñol mana le ndigi nyetama nyen a nla tohol litén li mee. I ngéda bôt ba kôba ba bé jôs bôt ba kôba gwét, ba bé bol i Ngog Lituba. Ba ada le libôblaga li nloo lipondo ni ndes libôblaga. Libôblaga lini jôl jé le Ngambi. Kiki litén li mee li nyémbél i gwét bini, ndi base i sôkbôk i lo. I base ini i bi héñha i hémle bon ba mee ba bé ba gwé noñnaga ni liemb, ngambi, hu i ke bisu. Jon u nok le ngambi i nkomol bé Hilôlômbi. Hala wee mut a ta bé i ngii Hilôlômbi. Bôt ba kôba ba bôdôl sébél Hilôlômbi ni ngim môl. I môl mana ma bé hôla bôt ba kôba le ba ôô bisélél gwap, ba bañ bee gwap, ba yi sal nwom, ba yi mambén ma nyuñga, ba ôô tjôdôt môy i ke bisu. I ngéda Basaa ba bi nyodi i Ngog Lituba, ba bi kahal bôl, ba pam i homa i yé le mandap ma bikôgôô ma yila ngandak, hiki nkoñkoñgo ni hié i yiyimba. I nduña ini a yubda i ba bañ le hiki hiteteña i kodba ni gwom gwé, nyen man mee a bi tek mbok, hala wee ba bok i mam ma yé nsandak. Mbok i yé boga i maa, mbok bihégél ni mbok ndômbôl. Mbok bihégél i yé mam Hilôlômbi a bi hek i bôdôl bi béé. Mbok bihégél yon i yé mañ. Mbok ndômbôl yon i yé le ibale bo bambombok ba nkal le i jam lini li ba hana, ndi hanano li nyila hana. Bambombok ba nla ki kal le i bak mabui ma bikai ndi a nyila bé bilikañ. Jon mbok ndômbôl i nkiha kiki mbok bihégél i unda njel. Ibale bo mbok ndômbôl i nkaha bagba bé boña bibébél, ha nyen kiki hihéga, ibale bo ba nkal le nlôm yé man a yé i mak. Jon i loñ mee, i ngéda mam ma yé mbogok loñge, ngim mut i nlama tar le ma yubda ha bañ. Inyu boñ le ba sayap mbombog, i nsômbla le Hilôlômbi a neebe i jam li. I kel mut a ngwés yila mbombog, bambombog ba mbat Hilôlômbi ibale bo a nti kunde. I jam lini li ntagbe libai, bôt ba béñgege. Hilôlômbi a nti mbagi i ti bôt. Ibale bo Hilôlômbi a nke i me, sai mbombog i ntagbe. Jon mbombog nyen a nkena base i sôkbôk, a bak ki ño i base i sôkbôk. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le Nwet Mbog. Inyule nyen a yé i ngii mbog bihégél, a bak ki i ngii mbog ndômbôl. Ngan babôk i ta bé jam li base i sôkbôk, inyule Hilôlômbi nyetama nyen a yé mpubi. Mut binam a nla ba peles, jon ndap yé bôt i nla ti nye bibégés, i nla hoñol nye. Inyu biloñge bi mam a mbôñôl bo. Nwet a yé ño i ngand babôk, a yé nkuk i bum. Babôk ba mut lisem ba ta bé babôk ba mut kaa, to babôk ba mut tel, to ibale bo ba yé lôk yada to litén jada. Ba sôkbôk i bibôk mangand ba Hilôlômbi. Jon u nok le, bok ni loo ni moo. Hala wee i mbok behee, hiki mut a gwéé i yé tel.